Kaham jotono, abo chini takhuk Jan Jamatia belai chini Tiprasarokno rwnani bagwi naituma rwnani bagwi tongo chini John, tabuk ani bising tongo, ani gana o. Tabuk bo aige thwngwi thangmani. Thik chwng oro jaga phai sokphaikha, Pirparbari High Secondary School o, killa under ni bisingo khopjaknai obo. Jotono saimankhana, killa hwnkheno belai, tamo sanai, football kwrwng kwrwng tongo. Omai kheno chini John tabuk manjakha kwrwngni bisingo. Tabuk chwng bono rohornai 28 tarikh o, this year no, this month no chwng rohornai, 28 tarikh o bo Kolkata thangnai, aro sep mankha football thwngnani bagwi. Hwnkhe chwng bono kisa kisa kok swnglainai. Nwng to tabuk wngkha, oro bathadi, nwng to tabuk 28 tarikh o thangsinai hai de na? Nwng to tabuk 28 tarikh thangsinai. A amchaini borok rokno bwswk jora tei nwng kha kaham yapharna muchung, nwng thangnani bagwi bwswk jora tei nwng feelings excited tong? Nono tabuk jotono support khai tongo. Hai de, kotor kotor leader rok aroni, nini o Tripura school ni, Tripura school no naichomnai rok, okra rok, hai de. Bwswk jora tei nwng hambai yapharna muchung borokno? Ang je ano amtwi khe support khai tongnai no ang paiphlaiya hambai yapharna muchungo. Tei Tiprasa Football Academy no bo. Ang tak je ang bosor bosor practice khai tongmani, tak Kolkata thang ang o killa kaisa ya, chini all Tripura nini thangwi ang sakthari thwngwi nai, jate ang tesa kuchuk kanai jaram tai. Nwng age aro thwngwi thango na? Oro no practice khai thangmani. Ano hai de. Age to mat chikri na bole, tabok mat chik hamkha. Age mat kwrwi. Aswk mane tongphano aswk hamya da. Aro se nwng thangwi thangmani. Be tabok belai kuchugo kai mankha. Oro no thangwi no. Swrwngnani kuchugo kanani school kaham nangya, school building nangya, mat kaham nangya. Nijini sago si, nijini uporo si, nijini talent o si. Omai kheno chini John. Age ang oro poi thangphuru mat hamya. Thik no ang nugwi phaikha ang oro poi thangmani ba. School bo kwrwi hamya, mat bo kwrwi. Aro ni poi thango ang. Ang bo ani imang tongmani, omono khai thangnai hinwi tabok. Jotoni no imang tongo, pori khang kheno chakri ni bagwi ya. Kaisa imang tongo jotoni no. Kaisa ang football thwngnai, ba cricket thwngnai, ba media press khainai, ba gari chaloknai, engineer porinai, kwbangma jani jat dreams tongo, imang tongo hai si. Omai kheno chini John, haikhe oro poi thangjago, oro no practice khai thango. Game teacher no bo ang sir Tosono belai khe hambai, bo bo ani game teacher no ang bo bai kisa thwngwi thangjak, bono belai thwngdi thwngdi hwnwi, obo ang sok kwrwini bagwi, football aswk sok kwrwi. Acha, kebo to sana muchung bini bagwi, sabo sana muchung phari kaka. Nwng sajdi. Nwng sajdi da. Salaiya. Moni somoi kwrwi khe to. Hingkhe nwng tak boro jaga thangnai? Ang Agartala. Agartala? Hostel o. Hostel thangnai na? Koita thangnai? Tabuk to prai 8:30, 9ta bajinai kha. Hingkhe tin bagwi aswk wng sini bwlai na? Hingkhe jotono hambai. Do.